Raivo, mis tunne on olla mitte miljardär? Parem kui sinu... Nii, meil on nüüd selline teadaanne, et 21.55 ütleb Tanel Padar siin kõrval laval oma portfeli suuruse ja hakkab mängima. Aga paljudele teadmata oleme mina ja Raivo tegelikult Tanel Padar and the Sunni soojendusbänd. Just. Ja erinevalt teistest soojendusbändidest me laulame täpselt samu laule, mis põhibänd. Jah. Ja siin on laul. Kas ta sun mängib ka või? On kuulda või? Vist on, jah. Siin on laul, kuu on väike, väikeste, ütleme, meie poolsete mööndustega. See on nii, nagu Tanel ütles. Tanel, oled sa ka siin või ei ole? Ta on seal kõrval. Ta on kõrval seal. Ja Tanel ütles, et te olete kõik raha maksnud talle tema laulude eest, mida ta tegelikult laulda ei oska, ja tema gitarrimängu eest, mida ta tegelikult mängida ei oska. Et te olete mulle kõik maksnud raha selle eest, et ma olen saanud dividende, intresse, aitäh teile. Ja ma mängin siis teile tasuta selle loo. Aga... Okei. Sina näed esimest korda, teist korda gitarri. Oh, ei, hakkab viihta Raivoga. Andreas esimest korda minu juures gitarri nägis, ta mõtles, et see on viiul, hakkas biljardi selle asjaga seda saagi. Aga see on gitarr, kui sa ei ole näinud. Nii et okei. Seier. Teised kõik töötavad, Raivo tööd ei tee, kollektiivne Jeesus. Dollarid ja peesud kannatade, kõik nüüd säästavad. Alati ikka peale tööd. Portfeli vaatad ja siis käega. Aktsiad on miinus ees, sõbrad on kõik nüüd rikkad sul. Endal on miinimum palk ja tahtis sul. Aegalles algab juhu. Vahel mulle näikse, võtaks laenu väikse. Ja siis ampler paiksi suunaks rahama investeerimises. Otsuseid teen ise, ilmselt selle pärast olen kiini vaenema. Alati ikka peale tööd. Portfeli vaatad ja siis käegan. Aktsiad on miinus ees, sõbrad on kõik nüüd rikkad sul. Endal on miinimum palk ja sahlis sul. Aegalles algab ego, alati ikka peale tööd. Koju ei lähe, ei risti ette lööd. Aegalles algab juhu, elada vaid, et käia tööl, töötada või, et lahti saab. Alati ikka peale tööd, koju ei lähe, ei risti ette lööd. Aegalles algab juhu, elada vaid, et käia tada või, et lahti saab lahta. Tubli. Aitäh sulle. Aitäh ja vabandan Tanel Padari ees kõigi meie poolt. Aitäh. Tule suurepärane. Ja olge hea, vaadake Andreast, ta on tuleviku tegija. Vaatame.